Nyob zoo tsoom phooj ywg, leej twg nquag nquag no ces tuaj pab cog nplej na. Luag tej lub chaw luag tej cog tag lawm, tshuav yus ib leeg kheej qab kheej twv xwb mas kho siab kawg nkaus li os, nkees nkees thiab. Lub ntuj zoo li no mas mob mob duav kawg li, mob mob duav mob mob ib ce kawg. Nkees nkees sim neej lam xwb. Leej twg nquag no ces tuaj pab cog nplej. Nyob peb lub me zos Moos Os Tiaj Nqeeb os. Kho siab zim xwb thiab, lub caij ntuj nag, teb chaws li zaum no mas kho siab sim neej tiag. Leej twg cog liaj tsis tau tag no ces tuaj pauv zog na, tuaj peb sib pauv zog. Tiam sis ntse ntse ntshe cov tom qab tom twv ntshe yog kuv lawm xwb lauj. Yog leej twg tsis tau tag no ces tuaj peb pauv zog na. Tuaj sib pauv zog ua liaj ua teb, cog liaj. Tseem tshuav coob niag tog liaj no cog tsis tau tag li ne. Leej twg laj laj nyob no ces tuaj pauv zog thiab, tuaj ob hnub peb mam li mus pauj nej os. Tej tes nplej yub kab hais liaj tag nrho rau mas cua ntaus nplej ntxiag, ntej laim dais li no xwb mas kho siab kawg kiag. Ntog tsuag ntsuag xwb xiab, qab liaj hauv liaj mas tsis paub hais li. Tiam sis nim no tsis muaj twm li thaum ub siv tsheb lawm xwb, tsis zoo li thaum ub khi twm rau puag tim tej liaj tej ntug liaj ntug teb tid. Yav tag los thaum tseem muaj nyuj muaj twm mas ib ob tug qhwv twm yeej khi puag tim ntug liaj tid. Tiam sis nim no tsis muaj lawm, ntshaw ntshaw no tsis muaj nyuj muaj twm lawm lauj.